မင်္ဂလာရှိသော ကောင်းမြတ်တဲ့ နေ့ထူးနေ့မြတ်လေး ဖြစ်ကြပါစေ။ ယခု ဦးဇင်း ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မယ့် ရတနာသုတ် ပရိတ်တရားတော်ကို ဓမ္မမိတ်ဆွေ ဆွေတော်မျိုးတော်များအားလုံး နာယူကြည်ညိုကြပါကုန်။ ရတနာသုတ် ပရိတ်တရားတော်ကို နာယူကြည်ညိုပူဇော်ခြင်းအားဖြင့် ကပ်ကြီးသုံးပါးမှ ကျော်လွှားနိုင်စေပါတယ်။ စုံတစ္ဆေကဝီ ပယောဂဟူသမျှကိုလည်း နိုင်စေနိုင်ပါတယ်။ အကြောင်းမျိုးမျိုးကြောင့် ဆင်းရဲဒုက္ခရောက်နေရသောအခါ အချုပ်ထောင် နှောင်အိမ်စသည်တို့၌ ကျရောက်နေတဲ့အခါမှာလည်း အမြန်ဆုံး လွတ်မြောက်စေနိုင်ပါတယ်။ နတ်ကောင်းနတ်မြတ်တို့ စောင့်ရှောက်ကြည့်ရှုခြင်းကိုလည်း ခံရနိုင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ရတနာသုတ် ပရိတ်တရားတော်ကို ရိုရိုသေသေ လေးလေးစားစားနဲ့ နာယူကြည်ညိုပူဇော်ကြပါကုန်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, piṃsa mahāparissāge, lokattha sariyañca tattha sariyaṃ buddhattha sariyanti, tisso sariyāyo pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ maraṇasariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ navaṃ lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā catubbhi vātehi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Tāvattā ratanasampadāya, tiyātu dhammacarittā bhavanti. Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi dānāni abhabba kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbato tattha paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇo varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ ပါဗျာ။ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. ရတနာသုတ် ဘုရားတရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သရခြင်း နာယူကြကုန်သော ဓမ္မမိတ်ဆွေအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ရတနာသုတ် ဘုရားတရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သရခြင်းအားဖြင့် ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေး စုံတဆယ် ကပ်ဝီပယောဂဟူသမျှ ဘေးမျိုးမျိုး ရန်အသွယ်သွယ် အကြောင်းမျိုးမျိုးကြောင့် ဆင်းရဲဒုက္ခရောက်နေသော ကပ်ဘေးအမျိုးမျိုးမှ ကင်းစင်ပပျောက်အောင်နိုင်သော ပုဂ္ဂိုလ်များ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။